Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Yang kami hormati dan muliakan Al Ustaz pembawa hikmah Isra Mi'raj, Ustaz Irfan S.Pd., dan Al Ustaz Noval Fauzan selaku pembaca ayat suci Al-Quran yang kami hormati. Yang kami hormati dan muliakan Kepala Desa Ujung Pero atau yang mewakili beliau bersama jajaran yang sempat hadir. Yang kami hormati Imam Desa, Imam Dusun, dan tokoh agama Ujung Pero yang sempat hadir. Yang kami hormati segenap panitia pelaksana Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh hadirin wal hadirat yang kami muliakan. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat dan berkahnya, sehingga kita bisa berkumpul dalam rangka memperingati salah satu hari besar Islam, yakni Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 Hijriah. Salawat serta salam senantiasa terlimpahkan dan tercurahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing umat manusia ke jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kelak kita mendapatkan syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat kaum muslimin muslimat yang kami hormati. Selanjutnya, atas nama panitia peringatan Isra Mi'raj, kami mengucapkan banyak terima kasih atas perhatian hadirin yang sudi memenuhi undangan kami untuk bersama-sama menghadiri peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum dimulainya acara, kami akan bacakan susunan acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 Hijriah sebagai berikut. Pembukaan, pembacaan ayat suci Al-Quran, ceramah agama yang dirangkaikan dengan pembacaan doa sekaligus penutup. Hadirin sekalian yang kami hormati, untuk mempersingkat waktu, marilah kita buka acara Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 Hijriah ini dengan mengucap basmalah secara bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, mari kita dengarkan dengan seksama pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan disampaikan oleh Ustaz Noval Fauzan. Kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kami haturkan kepada beliau. Semoga dengan bacaan Al-Quran tadi bermanfaat bagi yang membacanya dan bagi kita semua yang mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang berbahagia. Tibalah kita pada acara inti, yaitu ceramah agama yang dilanjutkan dengan pembacaan doa yang akan dibawakan oleh Al-Ustaz Irfan, S.Pd. Kepada beliau kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ubur-ubur ikan lele. Ah, cakkaruddu. Perkenalkan, saya Irfan Fassongko Tanre melo maccarama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cakkaruddui. Ciceng, Bu, di. Wello doangengngi iya bali bare sellekku, tennafodo malampe umuru'na riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Iya bali bare sellekku, Bapak Ibu, riwerengngi pappedalle temmaka egana ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Iya bali bare sellekku, malampe umuru'na nennia mabbarakkai umuru'na riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Iya de'na bali bare sellekku, Bapak Ibu, wello doangengngi. Tennafodo masija mabbene pemeng lakkenna. Amin. Matteni Puang Aja, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa faja cakkaruddu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Jamaah peringatan Isra dan Mi'raj yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Pertama-tama yang sama-sama kita muliakan, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, yang sama-sama kita hormati dan muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, dan teristimewa seluruh tomatoa-tomatoakki iya engka yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, degaga ada-ada kaminang malebbi, Bapak Ibu, pada iya engka ipakengka ri lalenna iya esso mabbarakkana Puang Allah Ta'ala, melainkan rewekki perbaharui asukkurukeng tenrigangka ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna ri laleng iya essoe sipakainra-inraki, siparioki-rioki muttama ri lalenna masijina Puang Allah Ta'ala memperingati hari peristiwa Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai tomatoatta riolo, panritata riolo, Bapak Ibu, iya weddingngi pannessa asukkurukenna tasseddi ata lao ri Puang Allah Ta'ala, iyatu Puang Allah Ta'ala naperhatikangngi niga atanna mega sujudna massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya makna hakikat bersyukur kepada Allah, Allah melihat siapa hamba, niga atanna Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, iya mega sujudna massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah Isra Mi'raj yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Salawat dan taslim kepada sang baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka nautusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino mancaji akkacuereng malebbi. Uswatun hasanah ri lebo'na iya lino. Makanya farellu ripahang makkeda, seandainya tania nakarena Nabitta, Pak, Bu, degaga atuongeng ri lebo'na lino. Seandainya bukan karena Rasul, maka Allah tidak akan menciptakan manusia, Allah tidak akan menciptakan tumbuh-tumbuhan. Fada-fadanna idi rupa tauwe, angengkangenna mito Nabitta engka ritella atuongeng ri lebo'na lino. Bahkan fangulutta Nabi Adam alaihissalam, iyatu fangulutta Nabi Adam, Pak, Bu, degaga allaleng ipancaji ri Puang Allah Ta'ala seandainya bukan karena Rasul. Meloki mita buktinna. Nengka-nengka nakkutana fangulutta Nabi Adam lao ri Puang Allah Ta'ala di dalam surga. Apa yang ditanyakan oleh Adam alaihissalam? Makkutanai fangulutta Nabi Adam, Pak. "Ya Allah, siapakah nama itu yang bersanding dengan namamu?" kata Adam. Furui mita fangulutta Adam oki ri lalenna suruga, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Maka di sinilah Adam bertanya kepada Allah, "Ya Allah, apakah saya adalah orang yang Engkau ciptakan paling pertama di dalam surga ini? Bukankah saya adalah manusia yang paling pertama Engkau ciptakan, ya Allah? Maka siapakah nama itu yang bersanding dengan namamu?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Adam, itu adalah nama kekasihku yang dinamakan Muhammad. Seandainya bukan karena nama itu, ya Adam, maka saya tidak akan menciptakan dirimu. Itulah kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ipagguruangngi fangulutta Nabi Adam, Pak. Aga ifagguruangngi ri Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka salawat mubaca, ya Adam. Ketika engkau membaca salawat ini, maka engkau akan melihat wajah kekasihku yang dinamakan Muhammad." Aga napagguruangngi Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala ri yolona fangulutta Nabi Adam, "Marhaban bihabibi Muhammadin ibnu Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Nabaca fangulutta Nabi Adam, waktu itu Adam melihat wajah kekasih Allah yang dinamakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natare itu panritata ri lalenna kitta'e, makkeda itu panritata, nanigi-nigi umma'na Nabitta, Pak, Bu, Iya baca iya amalangnge napagguru Puang Allah Ta'ala ri pangulutta Nabi Adam, narekko marangkalinga bang ri lalenna masiji'e, narekko bangngi pabbangnge ri lalenna masiji'e, Pak Bu, naratte pabbangnge makkada, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," idi marangkalinga bang tokkengngi ri lalenna atitta. Tabali yoro adanna pabbangnge nanappa tabaca ri lalenna atitta. "Marhaban bihabibi Muhammadin ibnu Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Tafalani, Bu? Oh, Ibu. Bu. Tafalani, Bu? "Marhaban bihabibi Muhammadin ibnu Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Jancinna to panritata dua. Nigi-nigi rutin mengamalkan salawat itu, setiap marangkalinga bang, makkadawi gurutta, fura de ipassarangngi tubunna sibawa nyawana, fura de naratte riaseng amatengeng sebelum nitawi onronna ri laleng suruga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Siapa yang kemudian mengamalkan amalan ini, setiap mendengarkan azan rutin, maka Allah menjanjikan de napassarangngi tubutta pa Puang Allah Ta'ala sibawa nyawata Puang Allah Ta'ala sebelum nitawi onronna ri laleng suruga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, orang yang rutin mengamalkan ini, Pak, nabelaiki Puang Allah Ta'ala ri kehidupan kemiskinan dan kefakiran oleh Allah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ri lalenna uleng Rajab, amalan yang paling bagus kita lakukan adalah memperbaiki ibadah kepada Allah dan memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mancaji lisa, Pak. Nasaba upaha je to, Pak, Bu. Akko wesso atinrongeng, wettu-wettu atinrongeng to maccarama ri lalenna masigi'e, dua mitu kemungkinan terjadi. Ko de naco tetto paccaramae, jamae co tudang iyarega matinro ri lalenna masigi'e. Nakia farellu sampaika, Pak, Bu, engka tellu kaminang natanro-tanro Puang Allah Ta'ala tu ri lebo'na lino. Meloki missengngi aga kaminang natanro-tanro Puang Allah Ta'ala, Pak. Yang pertama, to madoraka lo ri Puang Allah Ta'ala, pasti itanro-tanro ri Puang Allah Ta'ala. De napegau'i papparentana Puang Allah Ta'ala, pasti itanro-tanro ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, to madoraka ri to dua pajajianna, itanro-tanro ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Aga yang ketiga, to iya matinro mega carita ri olona paccaramae. Itanro-tanro toki Puang Allah Ta'ala, Pak. Jadi aja tengka matinro di, Bu. Campa ma maccarama, Pak. Ko cona manenna pappaja toni. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, to sukkuru mite jamaah, Pak, Masya Allah. Wettu tinro, maka nafella cuacae, nakia sipakainre-inreki tama ri lalenna masiji'e. Nakia engka toje tu, Pak, Bu. Lettuki masiji'e maccarama to ko yawa. Engkani paccarama turu puse'na maccarama to ki yawa. Uperhatikan denre, Pak, wettukku tamaki babanna masiji'e, samanna naseddingeka pakkita. Mabbicara na ri laleng ati makkeda najellini songkoku ero. Engkana sikebbi-kebbi ibu-ibu e makkeda, "Perhatikan gare songkokna paccarama tanre, Pak." Betul atau tidak, Bu? Ako majjello ni, Pak, Bu, tanana limanna napake majjello, temonna na mammonyong aro nasa Pak Ustaz tanre pa songkokna. Ya tona ittana maccarama, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nake farellu ripaham makkada, sebenarna seddi laleng nateppa Puang Allah Ta'ala manciji amala pattolla abala ri tasseddi kampong, Pak. Meloki missengi salah seddinna narekko iroa-roasi masijina Puang Allah Ta'ala. Narekko engka kampong, Pak, Bu, maroa masijina Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke sempajang. Lima wettu maroae mabbere jama pakkampongnge sipakainra-inra, sipakarioro tama ri lalenna masijie, degaga naddennuang sangadinna riona Puang Allah Ta'ala, massempajang bere jama ri lalenna masijie, makkedai to panritata, maka Allah akan mengangkat musibah itu, de nateppangi Puang Allah Ta'ala musibah ri lalenna ro kampongnge. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kan inti dari peringatan Meraja, Pak, Bu, iyanaritu sempajang lima wettu natiwi ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dalam rentetan sejarah Islam, perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram lettu ri Masjidil Al-Aqsa, menre ri langi mammulangnge, lettu ri langi mafetue, lettu ri Sidratil Muntaha, lettu ri Mustawa, siruntu mabbicara langsung ale malebbi'na Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Degaga naloloang leso, Pak, sangadinna sempajang lima wettu. Bahkan ri wettunna ipamada Nabitta, iyatu wettunna ripamada Nabitta, engka pappasenna Nabitta ri malaikat Jibril. Aga pasenna Nabitta? "Ummati, ummati, ummati, as-shalah, as-shalah, as-shalah." Di antara banyak pesan wasiat Rasulullah, yang paling perlu kita garis bawahi adalah ummati, nennia sempajang. Maga nafojitta ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak. Nasaba iyatu sepakat iya manenna to panritae, Pak. Bahkan ipangi ri tujunna idi umma sellengnge makkada, degaga wedding mukkai surugana Puang Allah Ta'ala, sangadinna sempajang iya engka ripegau ri lalenna atuo-tuongeng linota. As-salatu miftahul jannah. Iyatu sempajangnge pattimpa'na suruga, Pak. Engka namette tanaika biasa Puang Haji makkada, "Oh, na Ustaz, iye Puang Haji," makkada, "Iya ceddimi lasakku. Aga tu? Matinuluka massumbang ri lalenna masiji'e. Okko uleng ramalangngi matinuluka tiwi baki penno jalangkote ri lalenna masiji'e. Nakia seddimi na de ulle pegau." Makkada, "Ka aga Puang Haji?" Makkada ero Puang Haji, "De ulle jokka mabbere jama ki masiji'e. Aga ubaliangngi?" Mabbonga-bongaka makkada Puang Haji, "Nanilaini Puang Allah Ta'ala amalatta tiwiki sibaki jalangkote ri lalenna masiji'e. Nakia ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, Puang Haji, jalangkoteta mi tama suruga, de teppa talettu idi." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya parellu ipahang, Pak, Bu. Iyatu idi tolinoe, degaga tu wedding tu ebbu ri lalenna to tolinoe sangadinna tanekki tanengeng deceng mancaji boko temari, to temmawari, naweddingngi ipake mancaji sulo mangolo ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Narekko lettuki ri polona kuburue, Pak. Lettuki ri polona kuburue, ri lalenna caroli'na kuburu, degaga pakkutana mammula nakkutanang malaika'na Puang Allah Ta'ala sangadinna sempajang. Narekko makanja sempajatta ri lalenna totongeng linoe, Pak, makanja berejamatta ri lalenna totongeng linoe, maka luluski dari pertanyaan Mungkar wa Nakir ri lalenna kuburue. Makanya parellu ripahang makkada, atuo-tuongengnge ri lalenna iya essoe, Pak. Apalagi akko de usala, inilah adalah Jumat terakhir pada tahun 2025. Maka farellu ikafesa idi aleta tolinoe to ri lebo'na lino. Sepanjang tahun 2025, siagana egana sempajang itetta salama toki ri lebo'na lino, Pak. Siagana egana sempajang itetta salama toki ri lebo'na lino. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya rewaki pada sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan. Ri wettunna ipallaleng Nabitta, Pak, Bu, sempa ipatama Nabitta ri lalenna suruga makkita-kita ri malaikat Jibril. Bahkan sempa ipatama Nabitta ri lalenna ranaka ipakkita-kita ri Pangulutta Jibril. Engka naita Nabitta ri lalenna suruga. Aga naita, Pak, Bu? Engka golongan malaika de nappettu bangung istana ri lalenna suruga, engka to seddi golongan malaika pura mabbangung tuda cici nampa istirahat, mabbangung si tuda cici nampa istirahat. Makkutana Nabitta, "Ya Jibril, man huwa ilaika ya Jibril? Perumpamaan apakah itu ya Jibril? Engka malaika de nengka nappeso bangung istana, engka to malaika pura si mabbangung tuda si istirahat." Makkeda Pangulutta Jibril, "Ya Rasul, itulah perumpamaan umatmu ya Rasul. Orang yang rajin menyumbangkan hartanya di dalam masjidnya Allah. To iya engka matinulu massidekka ri lalenna masijina Puang Allah Ta'ala, Pak. Perumpamaannya, malaikat yang tidak pernah berhenti membangun istana, itu adalah peruntukan untuk umatmu, ya de nappeso massumbang ri lalenna masiji." Engka to tau, Pak, to ri lebo'na lino makkeda Pangulutta Jibril, orang pura si massumbang iya tongnge, dua toppi lebe'e nappa massumbang. Iyanaro perumpamaan malaikat pura si mabbangung tuda si istirahat, de natefu istanana sehingga lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka to naita Nabitta, Pak. Ri lalenna suruga, seddi tomatoa tudang ri yase'na kaderae, terbuat dari emas dan berlian, dan memiliki mahkota. Di samping kiri kanannya ada malaikat yang melayaninya. Makkutana Nabitta, "Ya Jibril, man huwa ilaika ya Jibril? Siapakah orang tua itu ya Jibril? Dilayani oleh malaikat, dilayani oleh bidadari ya Jibril, bermandikan cahaya emas dan berlian di dalam tubuhnya, dan memiliki kursi yang terbuat dari emas dan berlian." Makkeda Pangulutta Jibril, "Itu perumpamaan ummatmu ya Rasul. Seddi tomatoa, punnai wija-wija to ri lebo'na lino, makanja agamana wija-wijanna, fakkafala akorang wija-wijanna, makanja sempajanna wija-wijanna, akibat didikanna tomatoanna, maka itulah perumpamaan orang tua iya makanja didikanna ri wija-wijanna." Hadirin dimuliakan oleh Allah, Pak. Makanya, itu idi tomatoae, Pak. Seddi harta yang paling berharga dimiliki oleh orang tua adalah ketika memiliki keturunan yang paham akan hal agama kepada Allah. Keberuntungan idi tomatoae, Pak. Narekko jajaki wija-wija, makanja agamana to ri lebo'na lino. Ajjana to mabela magguru, Pak, Bu. Narekko meloki mitaiwi masa depatta idi tomatoae ri lalenna matti kuburu'e, ajjana to mabela magguru. Perhatikanni wija-wijatta iya engka tasalai tuo ri lebo'na lino. Narekko makanja agamana, makanja sempajanna, makanja angajingenna wija-wijatta to ri lebo'na lino, itu adalah bukti dan tanda makanja matti atuo-tuongetta ri lalenna kuburu'na Puang Allah Ta'ala di padang yarega ri alam barzakh. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, Pak. Nasaba mega nawita jamaah, nafasisulleni uttuna tettong. Mafella toni keadaangnge, mega toni tangnga beppae. Terakhir, ifatama ri lalenna ranaka Nabitta, Pak. Engka naita Nabitta ri lalenna ranaka kaminang mega pangguninna, iyanaritu wawa makkunraiye. Mega naita Nabitta, Pak, Bu, ri lalenna ranaka. Penghuni neraka yang terbanyak dari kaum perempuan. Makkutanawi Nabitta, "Ya Jibril, magi na mega ladde makkunrai ri lalenna ranaka, Jibril? Perumpamaan apakah itu ya Jibril? Man huwa ilaika ya Jibril?" Aga naseng Pangulutta Jibril, Pak, Bu? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, magi na mega makkunrai ri lalenna ranakana Puang Allah Ta'ala? Itu adalah perumpamaan, ya Rasul. Makkunrai iya nafoji gerra-gerra ambo anakna. Iyanaro perumpamaan, ya Jibril, ya Rasul, makkunrai iya nafoji paserruki mata ambo anakna. Ya Rasul, itulah perumpamaan makkunrai, ya Rasul, yang tidak patuh kepada suaminya. Oh, Bu. Oh, Bu. Ibu. Dek mo katenengka tanoko-noko ambo anakta, Bu? Dek sanengka. Iye, makkukue de nengka, tapi kullesuki bolata. Pakkutanana, Bu. Ri lalenna sessi siwenni wekka siaga tagerra-gerra ambo anakta? Dena gaga melo mette, Pak. Makkeda itu agamana Puang Allah Ta'ala, Pak. Nanigi-nigi makkunrai nafoji noko-noko ambo anakna, nagerra ambo anakna, nafaserruki mata ambo anakna. Agafi, makkedawi agamana Puang Allah Ta'ala, jangankan memasuki surganya Allah, Pak, mencium baunya surga itu diharamkan baginya. Maga. Hidup laki-laki. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya perlu jadi sadari idi aleta, Pak, Bu, terutama di makkunrai, mohon maaf. Magi na mega urane makkukkue magatti macoa, Pak, aga? Aga penyebabna urane magatti makkukkue macoa? Nasaba pusing ulunna, Pak. Foleki majjamaki galungnge, lesuki ri bolata, nanokoki indo anatta, mafallawi keadaangnge ri galungnge, matekkoki fole maggalung, lettuki ri bolata, nanokoki indo anatta. Bahkan makkedawi gurutta, engka tu seddi makkunrai kaminang nawanti-wanti tu panritata, Pak. Meloki missengi. Narekko engka makkunrai i cappa asenna, 1000 persen manenna na macafili tu makkunrai. I Menni, i Rosi, i Rani, 1000 persen manenna na macafili tu makkunrai. Aja mana ko majello, Pak, Bu. Nakke natoloki gurutta. Akko manenna indo anakta, Pak, Bu, macafila na manenna 1000% malabo na mabesse tu makkunraie. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak, farellu tu idi makkunraie, apalagi idi oroane, saling hubungan rumah tangga, pakanjaki hubungan rumah tanggata, Pak. Nasaba de itu gaga oroane, Pak, nulle bertahan nasaba engka makkunrai pannokoreng. Engka seddi cerita, Pak. Engka seddi makkunrai. Mateni lakkenna sitaung lebe'e. Mappasengngi ri anakna makkeda, "Narekko fole si ajjalekku, fole toni ajjalekku, Nak, mello tulukka, kuburuka ri kuburuna ambo'mu." Sitaung lebe'e matewi ambo anakna, narattei tongnge, mate tongengngi ro indo'na. 1 tahun sesudahnya meninggallah orang ini. Nengngerangngi anakna makkeda, "Engka wasiatna tomatoakku, indo'ku, makkeda narekko mateka, Nak, kuburuka ri lalenna kuburu'na ambo'mu," sehingga ilemmai ronna makkunrai, Pak. Lesu fangantara'e, mettei ambo anakna ri lalenna kuburu'e. Sitonna tenna ri lalenna kuburu, aga si muala engka. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak, Bu, hikmah yang perlu kita petik pada hari ini adalah bagaimana kita sebagai istri yang baik mengabdi kepada suami, melayani suami dengan baik, itu adalah jalan segampang-gampangnya kita memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Isra Mi'raj yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya perlu ripaham makkada, setiap tahun kita memperingati hari peringatan Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tentu, Pak, narekko meloki mabbicara pangaja-pangaja agama, iya manenna tomatoakki temme'ni paddisseng agamana. Aga pale gunana tungke-tungke to marangkalinga ceramaki? Gunana yang pertama, engkaki nrewe siparengngerang-ngerang ri tujunna laleng iya engka nafure Puang Allah Ta'ala. Makanya farellu ripaham makkada, makna hakikat perjalanan mi'rajna ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu tidak terlepas dari apa yang dikatakan oleh panritata Imam Al-Ghazali, kunci kebahagiaan manusia, atennangan kehidupan manusia, kebahagiaan manusia terletak bagaimana memperbaiki hubungan kepada Allah dan memperbaiki hubungan kepada manusia, Pak. Narekko makanjani hubungatta ri padatta rupa tau, makanja hubungatta ri padatta, ri Puang Allah Ta'ala, maka itu adalah hakikat perjalanan mi'rajna ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka seddi ahli ibadah, naoki Pangulutta Imam Al-Ghazali ri lalenna kitta Al-Mukasyafatul Qulub, Pak. Aga lise'na kitta Al-Mukasyafatul Qulub? Narampe Pangulutta Imam Al-Ghazali engka seddi ahli ibadah yang dinamakan Abu bin Hashim. Iya Pangulutta Abu bin Hashim, Pak, makanja bere jama'na, makanja sikkiri'na, de nengka natella tahajudna. Singkat cerita, Pak, motoi Pangulutta Abu bin Hashim, malai wae jenne melo massempajang tahajud. Ri wettunna majjenne Pangulutta Abu bin Hashim, engka seddi tau kaminang maloppo na matanre tetto ri sideppena Pangulutta Abu bin Hashim. Na tattutu tengngae, Pak, tattutu jendela tengnga benni. Engka seddi to matanre na maloppo. Makkutana Pangulutta Abu bin Hashim, "Aga tu akkatta? Na tattutu tangeku, tattutu jendelana bolaku, tegi mo lettama sehingga engka ku ri lalenna bolaku?" Aga naseronna tauwe tetto ri sideppena Pangulutta Abu bin Hashim, makkeda ero tettongnge, "Ya Abu bin Hashim, saya adalah malaikat Allah." Coba. Malaikatna Puang Allah Ta'ala nonno ri lebo'na tanae, tama ri lalenna bolana Pangulutta Abu bin Hashim. Makkutanai Abu bin Hashim, "Aga akkatta engkau adalah malaikat Allah?" Aga naseng malaikatna Puang Allah Ta'ala, "Abu bin Hashim, saya diutus oleh Allah. Nasuroka Puang Allah Ta'ala nonno ri lebo'na lino, tiwi bo catatan iya manenna umma'na Nabitta," kata malaikat Allah. Iya manenna atanna Puang Allah Ta'ala yang rajin beribadah, rajin berjamaah, rajin berzikir, rajin bertahajud, dicatat dalam buku ini, kata malaikat Allah. Makkedawi Abu bin Hashim, "Narekko tongekko malaikatna Puang Allah Ta'ala, sappasi asekku." Muncul kesombongan dalam hati Abu bin Hashim. Nasappa asenna Pangulutta Abu bin Hashim, de nengka naruntu, Pak. Wekka tellu naola de nengka naruntu asenna Pangulutta Abu bin Hashim. Makkedai malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Ya Abu bin Hashim, tongengngi ahli ibadahko. Saya akui engkau adalah ahli ibadah. Tapi nengka-nengka sewa wettu Abu bin Hashim, sibuk ko mattahajju, sibuk ko massikri, sibuk ko massempajang, sibuk ko massompa, na engka bali bolamu mapparellu na de mubati-batiwi." Coba. Nengka-nengka sewa wettu Abu bin Hashim, sibuk ko massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, memperbaiki diri kepada Allah, menyembah kepada Allah, berzikir kepada Allah, bertahajud kepada Allah. Naki engka bali bolamu kasi, mapparellui bali bolamu, de nagaga wedding bantu sangadimmu Abu bin Hashim, na de mubati-batiwi. Muajjami temmangkalinga bali bolamu mangolli ri saliweng bola, na de mubati-bati Abu bin Hashim. Sehingga karena engkau tidak peduli dengan tetanggamu Abu bin Hashim, matewi kasi bali bolamu, na de mubantui. Gara-gara itulah Abu bin Hashim, namamu dihapus oleh Allah. Nahapus yasemmu Puang Allah Ta'ala, bukan ahli ibadah. Apa yang perlu kita petik, Pak? Iya tu ritella to teppe sitongeng-tongenna teppe, Pak. Iya makanja hubunganna ri Puangnge sibawa makanja hubunganna ri padanna rupa tau. De ritella to teppe narekko hubunganna mi ri Puang Allah Ta'ala napakanjaki, nallupai hubunganna ri padanna rupa tau. Sebalikna, de to ritella to teppe narekko hubunganna mi ri padanna rupa tau napakanjaki, nallupai hubunganna ri Puang Allah Ta'ala. Jamaah Isra Mi'raj yang insyaallah dimuliakan oleh Allah, mamagi-magi nafabarakai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Nato pada salama ri lino, maddeppungaki ri lalenna masiji, insyaallah dengan kecintaan kita kepada Rasul, dan ini merupakan tanda dan bukti cinta kita kepada Rasul. Kita peringati perjalanan Rasulullah, menerima oleh-oleh sempajanna ale malebbina Nabitta. Tennafodo addeppungetta ri lalenna masijie, Pak. Nengka-nengka sewa wettu matti, napattentu Puang Allah Ta'ala esso akkakemakeng lino, siruntuki pemeng ri laleng suruga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. Mamagi-magi nafabarakai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita tutup dengan doa. Nato mello doang lao ri Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Mamagi-magi addeppungetta ri lalenna essoe. Isalewi jama-jamang linota. Maka nalunra to matinro esso ri lalenna wettue. Nakerisalewi na karena bukti cinta kita kepada Allah dan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita menadahkan tangan kepada Allah. Kita berdoa kepada Allah, mamagi-magi nafanunnoi bosi pammasena Puang Allah Ta'ala, namalimana iya manenna dosana pabbanuae, naweddikki runtui predikat sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma iftaha abwabul jannah, ya Allah. Allahumma iftaha abwabus salamata fid dunya wal akhirah, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, ya Tuhan kami. Hari ini, ya Allah, kami berkumpul untuk memperingati hari besar Islam, ya Allah. Peringatan Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkahilah perkumpulan kami ini, ya Allah. Nilailah dengan nilai ibadah, ya Allah, dan pertemukanlah kami nantinya di dalam surga-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, ya Tuhan kami, kami rindu dengan Rasul, ya Allah. Kami rindu dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Maka kami mohon, ya Allah, setiap salawat kami, ya Allah, sampaikanlah kepada baginda kekasih-Mu, ya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, ya Tuhan kami, kami minta kepada-Mu, ya Allah, tidak menutup di tempat ini, ya Allah, ada memiliki penyakit, ya Allah. Engkau berikan penyakit orang tua kami di tempat ini, ya Allah. Maka kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Segala permohonan mohon kepada-Mu, ya Allah. Maka angkatlah penyakit-penyakit orang tua kami, ya Allah. Sembuhkanlah penyakit-penyakit mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, ya Tuhan kami, tidak menutup kemungkinan di tempat ini, ya Allah, memiliki masalah kehidupan, ya Allah, maka selesaikanlah masalahnya, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Ampunilah dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampunilah dosa keluarga-keluarga kami, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Mamagi-magi nafabarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.